Diyos marahay na hapon po sa indugabos, mga tugang. Maluhod po para sa prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for his creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me, mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. ipamibi na po niya to an orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po solemnidad kan pagbareta kan anghel ki Maria. Ang mga intensyones po, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot, Ninda Galvante Ricafort family, Bardinas Hugo family, Marjorie M. Arana, Fernandez family, for good health of Jed Christian,
dulot ni Chris Marie Maliete, for partaking of Mariel in Fismet pageant, dulot kan Gomez family, for all the blessings and good health, dulot ni Ann Salazar. Mga special na intensyon, for complete healing and full recovery of Samantha, dulot ni Samantha Mendoza. To pass the March 2025 Medical Technologist Licensure Exam, dulot ni Angelica May R. Toledano. For successful MedTech Board Exam, dulot ni Eva Eunice and Bregala family. Para sa kapahingaloan, kan mga minasunod na kalag. Ki Arsenio, dulot ni Medi Simanes and family. Sa kalag ni Salvacion, dulot kan Fernandez family. Sa kalag ni Nestor Paterno Conchita, dulot ni Estrella Abelia. Para sa kalag ni Orlando Teresita, dulot kan Baranda family. Para ki Jose Ramir, dulot kan Condes family. Para ki Bernardita Atenerio Fe, dulot kan Maliete family. Para sa kalag ni Chu Lim, dulot ni Romy Tan. For all souls in purgatory, dulot ni Ann Zalazar. Para kay Maria and for all souls, dulot ni Avelino Buendia. Para kay Ernesto, dulot kan Hernandez family. Para kay Jadel, dulot ni Rodel and J.Ann. Para kay Dennis, Mark Anthony, dulot kan Loria family. For all souls, dulot ni Eva Eunice and Bregala family. Para kay Dominador, dulot kan 4PH Humapon. Sa kalag ni Romy, dulot ni Maribel Ranyola. Para kay Magdalena, dulot kan Santillan family. Para kay Maria Fe, dulot kan Ante family. Asin para sa kalag ni Rosauro, dulot ni Bem and Pauline. Sa giraray, Diyos na marahay na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan, solemnidad kan pagbareta kan Anghel ki Maria. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunya na aldaw iyo an urog kadakulang kafiestahan kan pagbareta kan anghel ki Maria. Si Maria inimbitaran kan Dios na magin ina kan aki niya. Asin si Maria sa iyang pag-opo binago ang dalagan kan kinakban. Puunanta ang Santa Misa sa pag-ako kan satuyang mga kasalan, nagsasarig sa Dios na mahihirakon. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayon ta ang Dios. Mamibi kita. O Diyos, na nagbuot naan sa imong tataramon, mag-ako kan tunay na laman nin tawo sa pupunan ni Birhen Maria. Warasan namimibi kami, na kaming nagpapahayag nin pagtubod na ansamong paratubos, Diyos asin tawo. Magkanigong makisumaro sa iya mansanang pagka-Diyos. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Himateon po niya to ang mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Padagos na nagtaram ki Ahaz ang kagurangnan, na sabi, magagad kanin tanda sa kagurangnan na sa imong Diyos. Para ruma abot sa Sheol o pahalangkawas sagkod sa kaitaasan.
Nagsabi si Ahas, "Di ako mahagad as hindi ko babaloon ang kaguranan." Nagsabi, "Magdangog baya kamo, o harong ni David. Dikit sa indo ang pagpagal sa mga tao. Ta papagalon man nindo ang sakong Diyos. Kaya ang kaguranan, iyuman sana sa indo ang mataunin tanda. Uya, ang daraga nangingidam, mga ngaki nin lalaki, na ngangaranan niyang Emmanuel." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uya ako kagurangnan, uya sa pagutob kan sa imong kabutan. Uya ako kagurangnan, uya sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sakripisyo asin atang da imo muya, kundi an sakong mga talinga binuksan mo. Tutong na atang asin sakripisyo para sa kasaalan da imo hinagad. Sa kaman suminabi ako, uya, nagdigdi ako. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sa rolyong libro isinurat dapit sako, nagibuhonan sa imong pagmaray. Diyos ko, muya ko ang sa imong lay sa tahaw kan sakong kairaroman. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ibinareta ko ang kasuripotan sa dakulang pagtripon. Uya, ang sakong ngimot, day ko pinugulan. Kagurangnan, ika nakaaram. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. An sa imong kasuripotan, day ko tinahuban sa laog kan sakong puso. An kaimbudan mo sa kapagliligtas, sinabi ko. Day ko ipinagrirong ang karahayang buot mo sa kakatotohan sa dakulang pagtiripon. Uya ako kagurangnan sa pag-utob kan sa imong kabutan. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Tadaima nakakahali nin kasalan, ang dugo kan mga toro sa kakanding. Kaya, paglaog niya sa kinaban, nagsabi siya, "Sakrifisyo asin atang daimo minaawot, alagad hawak inandamos sako. Tutong na atang asin sakripisyo para sa kasalan, daimo minarhay." Dangan nagsabi ako, "Uya duminatong ako, tas sa rolyong libro na susurat dapit sa kuya, sa pagibo o Diyos kan sa imong buot. Nagsasabi ngo na, mga sakrifisyo asin mga atang, mga tutong na atang sa mga sakripisyo para sa kasalan, daimo minaawot ni minarhay. Mga bagay na idinudulot susog sa lay." Dangan nagsasabi, "Uya duminatong ako sa pagibo kan sa imong buot." Pinapara niya an enot, tanganing mapatindog an ikaduwa. Sa bagsik kan buot na ini, pinapabanal kita, huli kan pagdolot kan hawak ni Hesukristo, makasaro para sagkod lamang. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Lucas. Kamuroy sa imong kagurangan. Ikaanom na bulan, sinugo kan Dios an anghel na si Gabriel sa sarong siyudad nin Galilea na an ngaran Nazaret. Sa sarong birhen na esposa nin sarong lalaki na an ngaran Jose sa harong ni David. Asinan ngaran kan birhen Maria. Paglaog kan anghel, nagsabi ki Maria, "Mag-ugma, pano nin grasya, kaiba mo an kagurangnan." Sa mga tataramon na ini, napurisaw siyang gayo, asin nagparahurup-hurup kung ano kaya ining pataratara. Nagsabi sa iya an anghel, "Dai ka matakot, Maria, ta nagkamit ka nin grasya sa Dios. Uya, mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki na ngangaranan mong Jesus. Ining aki magiging dakula asin aapudon na aki kan urog kahalangkaw. Itatao sa iya kan kagurang ng Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Mahade siya sa harong ni Jacob sagkud paman, asinan sa iyang kahadean mayo nin katapusan." Nagsabi si Maria sa anghel, "Paano iyan mangyayari? Tamayo man akong namimidbidan na lalaki." Nagsimbag sa iya ang anghel, "Sasangkuban ka kan Espiritu Santo, asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan urog kahalangkaw. Kaya an mamumundag sa imo, aapudon na banal, aki kan Dios. Uya, si Elizabeth na sa imong pinsan, siya man nangidam sa iyang pagkagurang. Asinan bulan na ini, iyo an ikaanom na kaining inaapod na baog. Huli tamayo nin imposible sa Diyos." Nagsabi si Maria, "Uya, ako an surugoon kan kagurangnan. Mangyari sa kuya, susug sa imong tinaram." Asin naghali sa iya an anghel. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Agumaw sa imo, Kristo. Dakulang kaugmahan po para sa satuya an solemnidad na ini, an fiestang ini, dahil ngunya na aldaw, iyo po an anibersaryo ni Bishop Bong bilang obispo. He was ordained bishop on March 25, 1998. It has been 27 years. Today is the 27th anniversary of his being bishop. As inanot niyang assignment was the Diocese of Masbate. Kan 2009, ibinalyo sa digdikan Santo Papa sa Albay, sa Diocese of Legazpi. Kaya kung bibilangon poon 2009 sa kudngunyan, 16 years na po siyang obispo. 16 of the 27 years as bishop, digdi sa diocese. As in, ugali ni Bishop Bong na pag-anibersaryo niya, nag-o-ordain. Kaya kasubagong aga, duman sa ligaw, maugma kita sa regalo niya na bagong padi. Si Reverend Mark Austin Tuazon na taga Nasisi Ligaw, inordinan niyang padi. Kami man, kan 22nd anniversary niya bilang obispo, inordinan niya man bilang mga diakono. Ako, si Father J, si Father Bino, kaya ngunya na aldaw, ikatulumi man na anibersaryo bilang diakono. Ang saro pong padi, pag nagiging padi, dai nawawara ang pagka-diakono. Diakono man giraray siya.
Kaya mahihiling nindo pag nagmimisa ang obispo, alalay man giraray an padi sa kataid niya. An padi nagsisirbi man giraray. It does not cease. It subsumes, it subsists in his being a priest. Diakono, naglilingkod, maski padi na. Asin taon-taon, sa aldaw pong ini, magayunon ang mga babasahon, iyo ini ang taon-taon-tang reading. Kaya kabisado na po nindo ang laog kan mga babasahon ngunyan. Hail, full of grace, the Lord is with you. Iyo po ini ang enot na mga tataramon ni Archangel Gabriel ki Birhen Maria. The very words that we hold dear in our hearts every time we pray the Hail Mary. Sa Bicol, Ave, pano nin grasya, an kagurangnan yaon sa imo. Sa ibang mas lumang Bicol, tara, ika na paladan na babae, pano nin grasya. Dear friends, this is the greeting that changed the world. Sa mga tataramon pong inikan anghel, pinapamidbid sa tuya kung sisay si Maria, sisay ang Diyos, asin kung ano ang gusto kan Diyos para sa sato. Ini pong dakulang fiesta kan Annunciation o pamareta kan anghel, saro pong pagkakataon tanganing paghurup-hurupan ta, ang momento na si Maria nagtugot na maging instrumento na ang Diyos maglaog sa kinakban, paagihon sa sarong babae, sarong ina. The Word became flesh, and it became flesh through a woman. Tanganing onrahan ang babae, tamang-tama, Women's Month, ang Marso. Pinaagi sa sarong pamilya ki Maria sa kaki Jose. Dahil si Maria nag-opo sa imbitasyon kan Diyos. Sa paghurup-hurup tangon niya na hapon, saro-saroon ta ining mga tataramon kan greeting ni Gabriel. Hail, full of grace, the Lord is with you. First, the word hail, which is a greeting. Sa tataramon pong Latin, pag may nasabatan kang sarong tao, pwede mo siyang sabihan o i-greet, Ave. Yan po ang Latin kan hail. Ave, kaya Ave Maria, ang Latin kan pamibi. It is a greeting. Ave is a greeting. But Ave is not like hello. Pag sinabihan mo ang sarong tao nin Ave, buot sabihon, mag-ugma ka, may you be happy, rejoice, maging marhay lugod ang kamugtakan mo. Pwede mong i-greet ang sarong tao with a wish of well-being. As in, kakaiba po ining greeting na inikan anghel dahil kadaklan na beses po sa Biblia, pag nagpapahiling ang sarong anghel, dangan nagtataram, bako pong arog kaiyan kabuot. Normally, when angels appear in the Bible, they speak with authority. Angels, many times, speak about commands or visions or warnings. Pero pag abot kay Maria, Gabriel begins with a greeting. May paggalang ang mahal na Diyos bago maglaog sa buhay ni Maria. An orog kadakulang Diyos, nagpapakumbaba sa atubang nin sarong daraga. Nagtutuktok, nagpapaaram, nagiimbitar na makiulay asin makipagrelasyon. Arog po kaini ang Diyos sa satuya gabos. God desires to enter into our lives and to be in a relationship with us. Buot niyang maglaog sa buhay ta, makipagrelasyon sa to. And then, the next words of the angels are full of grace. Notice, dahil niya po inapod si Maria sa ngaran na Maria. Imbis, ang sabi kan anghel, Hail, full of grace. Ang full of grace po sa tataramon na Latin, gratia plena. Ave, gratia plena. Sa tataramon na Griego, mas mayaman, kekaritomene. Ang buot sabihon po kan kekaritomene sa Griego, ika na pano nin labi-labi asin nagsusupay na grasya. Yan ang apod kan anghel ki Maria. Ave, gratia plena, you who have been perfectly and enduringly filled with grace. And to call Mary as full of grace is more than just a description.
When you call Mary as full of grace, it means that that is her identity. Siya iyan ang ngaran niya. Gratia plena, pano nin gracia. That is who Mary is. Kaya nga ni, tinutukdo po kan simbahan katoliko na si Santa Maria, da inaulakitan nin original na kasalan, original sin, hali ki Adam, kundi nag-ako po siya nin espesyal na grasya hali sa Diyos. God, from the very beginning of Mary's conception in the womb of Saint Anne, preserved her from original sin to make her, prepare her as a worthy dwelling for His Son. Ta kun malaog ang Diyos sa kinakban, kun maagis siya sa sinapupunan kan sarong babae, bakong dapat malinig ang babaeng iyan. And so Mary was prepared from the very beginning of her conception. Kaya pag December 8, ining Immaculate Conception, iyo yan ang pigsisilibrar ta, na si Santa Maria sa sinapupunan ni Santa Ana na pinangidam na daing kasalan, God preserved Mary. Wara man po sa satuya digdi na arog kaiyan. Wara man digdi sa tuya na gratia plena, ke caritomene, full of grace. May mga kasalan kita. May mga pagkukulang kita. But like Mary, we too have received many graces. Bako sigurong pano-pano, labi-labi nagsusupay, bakong arog sa iya. Pero aram ta, pag binabalikan taan sa diritang buhay, takulman na biyaya, we too have received many graces. Tinataon niya ang gabustang pangangaipo. Pinapakusog niya kita pag maluya kita. Binubulong ang mga lugad ta. Binabangon kita pag nagpapakumbaba. Nagpapabulos ang Diyos sa satuya nin mga biyaya, not because we deserve it, but because God loves us so much. This is not about who we are. It is about who God is. Kaya sa pangadji, da kita naghihiling sa kaluyahan ta, ang hinihiling ta, ang pagkaherak kan Diyos. And the last words of the angel's greeting are, "The Lord is with you." This is a promise. Iyo po ini ang paulit-ulit na promesa kan mahal na Diyos sa Biblia, kay Abraham, kay Moises, sa mga propeta, kay Jose kan nangingiturugan siya. Ngunyan, promesa niya man kay Maria, an kagurangnan, yaon sa imo. What a beautiful promise. Buot sabihon, bakong harayo ang Diyos sa sato. Harani ang Diyos sa sato. Yaon siya sa sato. That is why in the first reading we heard the name Emmanuel. Sa Hebreo, ang ngaran na Emmanuel, buot sabihon, God is with us. Kaibata siya. Pero ang presensya pong inikan Diyos sa satuyang buhay, nagahagad po nin kasimbagan. It demands a response from us. Kunan kagurangnan yaon sa to, ano daw po kita? Yaon man sa kagurangnan? Pinapalaog ta daw ang Diyos sa satuyang buhay? O dai siya nakakalaog dahil dakulon kitang kasalan? Mga tugang, ini pong mga tataramon ni Gabriel, bako sa na para kay Maria, para man ini sa satuya gabos, kita na andam magdangog. Iyo ini ang kamautan kan Diyos para sa tuya. Gusto niya na maging harani sa to, tanganing panoon kita nin grasya, asin magdanay sa kaibahan ta. Ipamibi ta sa misang ini, na lugod siring ki Maria, makasimbag man kita. Let it be done to me, according to your word. Kagurangnan surugoon mo ako, mangyari lugod sa kuya, siring kan tataramon mo. This response of Mary, this changed the world. Nagtiwala sa Diyos si Birhen Maria, asin nabago ang dalagan kan kinakban. Salamat sa Diyos. Matindog po kita.
simbagunta ang tataramon nin Dios sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Matukaw po kita, ipadagos ta sa pagdulot kan mga atang. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, magkanigong ako aan atang kan sa imong simbahan, tanganing nagpamidbid naan sa iyang mga kapinunan, yaon sa pagkanitawo kan bugtong mong aki, magugmasyang magsilibrar sa solemnidad na ini kan mga misteryo ni Kristo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong Espiritu, iitaasan mga puso, itaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran,
huli ki Kristo na samong kagurangnan. Taan birhen, maimbod na nagdangog sa langit nun na pamareta, na an mamumundag sa tahaw nin katawuhan, asin para sa katawuhan, huli kan pagsangkob kan anino kan Espiritu Santo, dinara niya sa pagkamuot sa saiyang daing digtang sinapupunan. Tanganing an katotoohan kan mga panuga sa mga aki ni Israel, mangyari. Asin sa daing masabing paagi, an paglaom kan mga nasyon, mahaman. Kaya, kaiba kan santos asin angeles, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Vere sanctus es Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus, spiritus tui rore sanctifica, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi, qui cum passioni voluntarii et traderetur, accepit panem, et gratias agens, fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipulis suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium Fidei. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel,
asin ang gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Birhen de la Anunciacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan aki ni Maria. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang magpatinraohan kita nin katuninongan.
Uya an aki kan Dios, aki ni Maria. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Naglangay
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, pariguna sa samong mga isip, an mga sakramento kan tunay na pagtubod. Tanganing nagpahayag kan pagtubod na naan pang ipinangidam kan Birhen, Diyos asin tawong totoo, magkanigo kaming makaabot, huli kan kapangyarihan kan sa iyang nakakaligtas na pagkabuhay liwat, sa kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Awitan ta an gratia plena. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exulis vili eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Ilios tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o clia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Od dignificemur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan Birhen dala Anunsasyon, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kawaltak po sa indo kaini, pakikuan na lang po dito sa inutan. Sa dit na krus po,